Чудотворцу. Всерадостно ныне приносим Ти, святе Симеоне, хвалебная пения. Ты же яко имый дерзновение ко Христу Богу, от всяких нас бед свободи да завет Ти. Радуйся, Симеоне Чудотворче предивный. Ангел во плоти, небесный человек, явился еси, блаженный Симеоне. Ангельский бо в мире сем пожил еси, темже и ангельстии чини удивишася непорочности твоего жития и по преставлении твоем с веселием прияша праведную твою душу. Сего ради мы, чудящеся высоте твоея добродетели, прославляем тя сице. Радуйся, яко свято и богоугодно на земли пожил еси. Радуйся, яко подвигом добрым зде подвизався, течение свое праведно скончал еси. Радуйся, яко ныне преселился еси в покоища небесная. Радуйся, яко в обителех премирных, яже уготовал Бог любящим Его, на нескончаемые веки водворяешися. Радуйся, яко Царь царствующих прият тя в небесное царствие. Радуйся, яко присно со ангелы в небеси обитаеши. Радуйся, яко с пророки и апостолы вселяешися. Радуйся, яко с постники и преподобными торжествовати сподобился еси. Радуйся, яко предстоиши ныне со всеми святыми престолу Божию. Радуйся, яко Пресвятую Троицу несредственно зрети сподобляешися. Радуйся, яко неизреченную славу Господню явственно созерцаеши. Радуйся, яко тая причастника быти удостои тя Господь. Радуйся, Симеоне Чудотворче предивный. Видя вдовицу зело плачущую, якоже бо тогда умилосердився изнемогшу телом и бывшу близ конечнаго издыхания, и очима немало зрети могущу, явився, исцелил еси сице: и о мне умилосердися, угодниче Божий, и от многих грехопадений немоществующее тело мое исцели, и душу мою ко спасению настави, да в радости воззову к Богу песнь. Аллилуйя. Аллилуйя. Разумети хотящу архиерею сибирския страны имя Твое, егда обретены быша святыя Твоя мощи, Ты в видении явлься ему, о имени Своем возвестил еси, он же удивився чудеси, и, прославив Бога и похвальные глаголы вещая, вопияше Тебе сице. Радуйся, великий праведниче Божий, в чудесех просиявый. Радуйся, целебниче недугов всем призывающим Тя с верою. Радуйся, яко и прежде прошения помощию предваряеши. Радуйся, яко и недоумевающих о прославлении нетленных мощей Твоих чудесы Твоими вразумил еси. Радуйся, яко расслабленных укрепил еси. Радуйся, яко слепым прозрение даровал еси. Радуйся, хромым хождение устрояяй. Радуйся, от беснующихся бесов отгнателю. Радуйся, скорбных утешителю. Радуйся, нищих и убогих покровителю. Радуйся, православных утверждение. Радуйся, ереси посрамление. Радуйся, Симеоне чудотворче предивный. Сила Вышняго утверди тя в житии твоем святом, и ты подвизался еси о спасении души твоея. Трудами бо и воздержанием увядил еси плотския страсти, и в непрестанных молитвах твоих всегда взывал еси к Богу. Аллилуйя! Имеяй милосердие многое о призывающих тя, с верою присно молящеся к Богу, у Него же равноангельным житием твоим великое дерзновение стяжал еси. Не презри нас, недостойных, требующих твоея помощи, яко дары приими от нас песнь сию. Радуйся, яко вся елика просеши от Бога, дарует ти Господь. Радуйся, яко молитвы твои о нас, якоже кадила благовонная от Бога приемлются. Радуйся, яко возжада душа твоя к Богу крепкому. Радуйся, Христа единаго возлюбивый. Радуйся, яко невозвратным желанием последовал еси Ему. Радуйся, добродетельное житие всегда имевый. Радуйся, возненавидевый страсти мира сего. Радуйся, маловременнаго утешения на земли не искавый. Радуйся, смиренномудрием украсивыйся. Радуйся, твердый адамантии столпе, непоколебимый прилоге вражьими. Радуйся, яко нетлением тело твое прослави Господь. Радуйся, яко от гроба твоего и перст приемлющие исцеляются. Радуйся, Симеоне чудотворче предивный. Буря недоумения смущает мя, како возмогу достойно воспети чудеса твоя, блаженне Симеоне, кто бо многих чудотворений твоих даре по достоинству изречи может? Обаче и аз дивно тебе прославляющемуся Богу вопити дерзаю. Аллилуйя. Слышавше, блаженне и предивне Симеоне, о величии чудес твоих, яко молитвами твоими сущих в бедах и скорбех предваряеши, скоро от них избавляя, вопием тебе таковая. Радуйся, избавление наше от печалей и скорбей. Радуйся, яко твоим предстательством даруется духовная благодать всем, с теплою верою к тебе притекающим. Радуйся, яко твоими молитвами козни нечистых духов повержены. Радуйся, яко и неведущим, и неслышавшим о прославлении Твоем исцеление подаешь им. Радуйся, яко целебныя дары всюду точишь им. Радуйся, яко страну сибирскую присно пресещаешь им. Радуйся, скорый обидимых заступниче. Радуйся, сущим в лютых обстояниях пособниче и предстателю. Радуйся, малодушныя утешаяй. Радуйся, недужным крепкое исправление. Радуйся, плененным скорое освобождение. Радуйся, грешным ко спасению наставление. Радуйся, Симеоне, чудотворче предивный. Пресветлая звезда, явился еси, праведный Симеоне, сущих бо во тьме умныя очи озаряя светом Евангелия Христова, избавляя заблудших от сетей змиевых и от всех коварств его, научил еси я благодарственно и всерадостно с лики святых ко Христу Богу вопити: Аллилуйя. Аллилуйя. Видевше в житии твоем блаженнее, духовных подвигах твоих высокая исправления, всякий разум удивляющая, прославляем давшаго ти таковую благодать Бога, Тебе же хвалебными гласы сице вопием. Радуйся, яко Ирод, быв Христа ради, высоту смиренномудрия стяжал еси. Радуйся, яко странник и пришелец на земли обрелся еси. Радуйся, яко ныне гражданином небесным быти на нескончаемыя веки сподобился еси. Радуйся, яко незлобивый агнец в терпении твоем был еси. Радуйся, яко кротостию ко озлобляющим тя землю живых наследовал еси. Радуйся, чистыми душу и тело твое сохранивый, и ныне чистым сердцем зряй Бога. Радуйся, яко мудрою мыслию утвердивый душу твою во спасение. Радуйся, яко с невозвратною надеждою благ вечных приставился еси к Богу. Радуйся, яко десна достояния со избранными удостоился еси. Радуйся, яко не скрыл еси таланта, ввереннаго ти Богу. Радуйся, благий рабе и верный, вшедый в радость Господа своего. Радуйся, яко ныне утешаешися, якоже древний оный евангельский Лазарь на лоне Авраамли. Радуйся, Симеоне, чудотворче предивный. Проповедника богоноснаго Павла вещание и глаголы исполняя, Симеоне святе, юродственное Христа ради на земли пожил еси житие, и болезни многия претерпевая, всегда благодарственное Богу воссылал еси хвалы, сице глаголи Ему: Аллилуйя. Возсиял еси велия просвещение светлостию чудес Твоих, праведный Симеоне, от святаго гроба твоего, непрестанно истекающих, и тем далече отгнал еси тьму ересей и расколов от окрестных мест, идеже в правоверии и благочестии подвизался еси, и в нетлении телеси почисши. Мы же, чудящеся сим, взываем Ти сице. Радуйся, яко явился еси во стране Сибирстей, крепкий защитник православия противу развратников и хульников Христовой Церкви. Радуйся, яко и ныне борющимся с ними усердный пособник обретаешися. Радуйся, противников святыя Церкви посрамителю. Радуйся, злых волков от стада Христова отгнателю. Радуйся, облекися во оружие света. Радуйся, лукавствующих обличителю. Радуйся, православных тихое пристанище. Радуйся, путешествующих благое поспешение. Радуйся, яко яд многия скудости твоея разумевал еси на нища и убога. Радуйся, яко милостив быв при жизни, благотвориши всем требующим и по смерти. Радуйся, яко избрал еси добрая, еже Бога ради труждатися. Радуйся, яко на тебе исполнися слово подвижническое: болезненно еже труждатися, но блаженно восприятие. Радуйся, Симеоне чудотворче предивный. Хотящу некоему человеку от многих врачев исцелитися от очныя болезни, егда ничтоже успе, прибегшу к тебе, врачу безмездному, ты очи его, наполненны кровию и зрети не могущия, перстию внезапу исцелил еси. Он же, возрадовався, благодаряше тя и Бога прославляя, рече: Аллилуйя. Аллилуйя. Дивно тя показа нам, Творец и Господь всех, Чудотворца, егда бо нетлением прослави тело Твое, тогда и земля не скрый гроб Твой, и яви всем нам, яко многоценное сокровище, темже и мы, чудящеся, вопием сице. Радуйся, свете нетленный, в стране Сибирстей прекрасно просветый. Радуйся, доблий подвижниче благочестия, во граде Верхотурстем возсиялый. Радуйся, яко являешися аки древо животное, от негоже недугующие получают исцеление. Радуйся, яко предстательством твоим пред Богом аки ветвь благосеннолиственная покрываеши нас. Радуйся, яко добре вкоренился еси в Вертограде Христовой Церкви. Радуйся, яко обильные плоды добродетелей принесл еси Богу. Радуйся, яко пиеши ныне воду животную от неисчерпаемаго источника бессмертия. Радуйся, заблудших наставниче. Радуйся, яко кающимся в согрешениих испрошаеши от Бога прощение. Радуйся, и всех благих нам от Него ходатаю. Радуйся, яко светлую одежду чистоты и целомудрия добре сохранивши еси в чертог небесный. Радуйся, яко чистая душа твоя к лику евангельских мудрых дев сопричтеся, и купно с ними ангельски водворяяся в небесном чертозе Жениха Христа. Радуйся, Симеоне чудотворче предивный. Странная на земли житие пожив и удалився суетнаго мира, добродетельми к Богу приближился еси. Сего ради высокий Бог, видя твое смирение, возвеличи тя Своей благодатию, Егоже восхваляюще поем и мы купно с тобою ангельскую песнь: Аллилуйя. Аллилуйя. Весь ум твой Вышний Иерусалим присно простирая, аще телом и на земли пребывал еси, вся красная мира сего возненавидел, и равно ангельское житие зде пожил еси, Симеоне блаженне, тем и от чтущих тя слышиши сия. Радуйся, человече Божий досточудный. Радуйся, зерцало добродетелей преизящных. Радуйся, применивый тленное настоящее на будущее вечное. Радуйся, уподобивыйся Иову терпением. Радуйся, селение честное Святыя Троицы. Радуйся, Святче Божий, со всеми святыми прославляемый. Радуйся, ковчеже, от потопа греховнаго призывающих тя спасающий. Радуйся, яко услаждал еси сердце твое веселием будущих благ. Радуйся, воздержанием плоть твою изнуривый. Радуйся, яко святостию жития твоего милость Божию обрел еси. Радуйся, яко непрестанными молитвами о нас Бога умилостивляеши. Радуйся, яко благим надеждам твоим исполнение приял еси. Радуйся, Симеоне чудотворче предивный. Все множество человеческое удивися, еже на земли во плоти, твоему терпению и незлобию, непорочно и праведно тя зряще, и ныне милостивым твоим предстательством в скорбех нас не оставляюща, темже и мы, радующеся, к Богу поем песнь: Аллилуйя. Аллилуйя. Ведти многовещанныя изнемогоша по достоинству поведати многое твое терпение и теплую ко Христу любовь, аз же многогрешный, како возмогу изглаголати равно ангельное твое житие и преславная чудеса, но обаче дерзаю, надеяся на твое беззлобие, вопити тебе сице. Радуйся, яко ангелам подобяся, выну Обущал еси на небо очи твоего сердца. Радуйся, яко добрыми твоими подвиги, спасение и венец нетленный от Христа Бога приял еси. Радуйся, яко на всяк день и на всяку нощь славословил еси Творца всячески. Радуйся, яко победил еси диавола смирением своим. Радуйся, яко нищ телом и духом был еси на земли. Сего ради уготовал ти Господь Царство Небесное. Радуйся кротости ради твоея, наследивый землю обетования. Радуйся, яко иных, зрящих твою святость, научил еси праведно жити. Радуйся, яко душевные страсти исцеляешь их. Радуйся, яко телесные болезни врачуешь их. Радуйся, яко и многовременные недуги от человек отгоняешь их. Радуйся, яко сущим близ конечнаго издыхания здравие даруешь им. Радуйся, яко и от смертоносных язв освобождаешь их. Радуйся, Симеоне чудотворче предивный. Спасение восхотев дати Господь людям Своим, светлаго светильника всем нам даде Тебе, точаща благодать цельбы всем притекающим кратце мощей Твоих, и мы, получивши милость от безмезднаго Тя Врача, благодарными гласы восхваляюще Бога, поем песнь: Аллилуйя. Аллилуйя. Стена еси Ты, покров всем притекающим к Тебе, праведный Симеоне, ибо Господь прослави тя, украсив нетлением и чудесы, и приглашати Тебе научи. Радуйся, столпе непоколебимый православия. Радуйся, сокровище неоскудно многих исцелений. Радуйся, Подателю просящим о тебе яже на пользу. Радуйся, уцеломудривый живущия студно. Радуйся, наказателю помраченных умов. Радуйся, учителю смиренномудрия и терпения. Радуйся, яко в сониях являяся, научаеши доброму житию. Радуйся, звездо чудесно возсиявшая в сибирстей стране. Радуйся, яко лучами чудотворений твоих просвещаеши далечайшия страны. Радуйся, яко некогда незнаем, ныне же со славою познаваешися от всех ищущих тя. Радуйся, яко рыбарем быв соделался еси ловцем человеков. Радуйся, яко ходатайством твоим к Богу мук вечных свобождаеши нас. Радуйся, Симеоне чудотворче предивный. Пение умиленное приношу ти, недостойный, и вопию со слезами, ходатайствую за мя присно к Богу, душею и телом от страстей воюющих на мя, лють недугующаго, и подаждь ми молитвами Твоими исцеление и грехов избавление, от сердца Тебе сия приносящему, да яз в радости воспою прославляющему Тя Богу песнь. Аллилуйя. Аллилуйя. Светоприемную свечу. Зрим тя, богомудре Симеоне, невещественным бо любве огнем возжеглся еси, и наставляеши к божественному деянию вся, образом жития твоего яко зарею просвещай чувства наша, темже и достоин еси званием почитатися си. Радуйся, луче пресветлая, от солнца Христа возсиявшая. Радуйся, светило благочестия немерцающее. Радуйся, яко свет премудрости Божией просвети душу твою. Радуйся, яко вечнаго сего света лучей чрез тебе и мы сподобляемся. Радуйся, безмерзный врачу. Радуйся, яко источаеши обильная струи исцелений. Радуйся, благонадежды о нас предстателю и молитвенниче пред престолом Господним. Радуйся, спасительное пристанище всем притекающим к тебе. Радуйся, яко сущим в пучине скорбей добр обретаешися кормчий. Радуйся, теплый заступниче сущим во обстояниих лютых. Радуйся, благоухание духовное источаяй от многоцелебных твоих мощей. Радуйся, елеем радования исцеляяй скорби душевныя верою молящихся тебе. Радуйся, Симеоне, чудотворче предивный. Благодать превелию даде тебе Господь, недужных болезни врачевати, демоны прогоняти, страсти целити, темже не забуди нас, усердно призывающих тя во время тесных обстояний и тяжких напастей, и молитвами твоими от оных избави, да благодарно вопием к Богу. Аллилуйя. Аллилуйя. Поюще твоя чудеса, праведный Симеоне, верою несомненною притекаем к многоцелебным и святым мощем твоим, и, припадая к ним, с любовию и страхом лобызаем оные. Ты же, о святче Божий, яко благоутробный, принеси моление ко Владыце, да сподобит нас деснаго стояния на суде своем, вопиющих к тебе сицевая. Радуйся, великий Христов угодниче. Радуйся, молитвенниче, усердный о воспевающих тя. Радуйся, Божий избранниче, благодатию Духа Святаго преосененный. Радуйся, праведниче, возвеселивыйся о Господе. Радуйся, яко мзда твоя многая на небесех. Радуйся, Предстателю наш скорый и теплый. Радуйся, ходатаю неусыпную о нас пред Богом. Радуйся, иго благое и бремя легкое понесы. Радуйся за труды твоя и подвиги на земли. Вечное упокоение обреты на небеси. Радуйся, яко временных и вечных благ от Бога нам присно просиши. Радуйся, о кающихся споручниче пред Богом. Радуйся, кадило благовонное, о благоухающее чтущих тя. Радуйся, Симеоне чудотворче предивный. О пречудный и милостивый, новый чудотворче праведный Симеоне, приими ныне малое сие моление наше и принеси е ко Христу Богу нашему, да сохранит нас от враг, видимых и невидимых, от нашествий иноплеменных, от недуга и глада, от всякия скорби, внезапныя смерти и будущаго вечнаго мучения избавит молитвами твоими всех вопиющих к нему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О пречудный и милостивый, новый чудотворче праведный Симеоне, приими ныне малое сие моление наше и принеси е ко Христу Богу нашему, да сохранит нас от враг видимых и невидимых, от нашествий иноплеменных, от недуга и глада, от всякия скорби и внезапныя смерти и будущаго вечнаго мучения избавит молитвами твоими всех вопиющих к нему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О пречудный и милостивый, новый чудотворче праведный Симеоне, приими ныне малое сие моление наше и принеси е ко Христу Богу нашему, да сохранит нас от враг видимых и невидимых, от нашествий иноплеменных, от недуга и глада, от всякия скорби и внезапныя смерти и будущаго вечнаго мучения избавит молитвами твоими всех вопиющих к нему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ангел во плоти, небесный человек, явился еси, блаженный Симеоне. Ангельски бо в мире сем пожил еси, темже и ангельстии чини удивишася непорочности твоего жития и по преставлении твоем с веселием прияша праведную твою душу. Сего ради мы, чудящеся высоте твоея добродетели, прославляем тя сице. Радуйся, яко свято и богоугодно на земли пожил еси. Радуйся, подвизався, яко подвигом добрым зде подвизався, сечение свое праведно скончал еси. Радуйся, яко ныне преселился еси в покоища небесная. Радуйся, яко в обителех премирных, яже уготовал Бог любящим Его. На нескончаемые веки водворяешися. Радуйся, яко Царь царствующих прият тя в небесное царствие. Радуйся, яко присно со ангелы в небеси обитаеши. Радуйся, яко с пророки и апостолы вселяешися. Радуйся, яко с постники и преподобными торжествовати сподобился еси. Радуйся, яко предстоиши ныне со всеми святыми престолу Божию. Радуйся, яко Пресвятую Троицу несредственно зрети сподобляешися. Радуйся, яко неизреченную славу Господню явственно созерцаеши. Радуйся, яко тая причастника быти удостои тя Господь. Радуйся, Симеоне чудотворче предивный. Избранному и дивному, новому Сибирския страны чудотворцу, всерадостно ныне приносим ти, святе Симеоне, хвалебная пения. Ты же, яко имея дерзновение ко Христу Богу, от всяких нас бед свободи, да зовем ти: Радуйся, Симеоне чудотворче предивный. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи. Ты бо еси Царь мира и Спас душ наших, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Дорогие братья и сестры, я, иеромонах Никодим Шматько, настоятель храма в честь преподобного Сергия Радонежского православной гимназии города Сергиев Посад Московской области. В нашем храме проходит молитва по соглашению в честь преподобного Сергия Радонежского. Мы молимся о семейном благочестии и благополучии, о благочестивом воспитании детей, о воинском служении, о защите веры и Отечества, о единстве народа и его благочестии, достойном монашеском и священническом несении креста. Каждое воскресенье в 22:00 приглашаю вас читать акафист по соглашению в честь преподобного Сергия Радонежского. Присоединяйтесь к молитве вместе с нами. Присоединяйтесь к молитве по соглашению вместе с иеромонахом Никодимом Шматько, а также к молитве, совершающейся в 20 храмах и монастырях. Только на сайте pravzhizn.ru молитва.